Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja bicíbbar, 23 tarík Jun 2022. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór kucíc Indiyat Rohingyar modot. ICC toiyari Rohingya yógor jenosaid. Militari Kaunsilor boitók ASEANor NUGr aros Bormare modot goríbar hálot. Malaysiar hókumotor aros ASEANor Bormar mamela hól goríbar hálot. ARSAr zuab er hálot. Arakan State-or Rohingyar fuzaindor dhoktorir mak. Bormar hókumotor mastor dui zonoré eri dibolla ANPr Bangladecór hókumotor boitók. Afganistanor busalar hamla 70 maincór moutor hálot. Israilor hókumotor toiyari razar bút goríbar. Aijjar hóboror kúlasa. Indiyar hókumote de Bangladec loiyóna becá-becí taallukat mozbut asé de híyanor uore mumkin Rohingyar mamelare joldi sáte hól goríyóna Bormar modé wafes dibolla buli Indiyar High Commissioner Bangladecór modé asé de Bikram de Bangladecór High Commissioner President Humayun Kabir loiyóna boitókot mocwara goijjé de éçe Rohingyar mamelare joldi hól gorí zaibolla buli Indiyar torfóttun modot goríbolla buliyó aros goijjé. Bangladecór kemp 34 gánor modé házaror uore foijjonto Rohingya ókkole nizor decót wafes hók loiyóna zaibolla buli abas tuillé de yíanor modé duniyair torfóttun diyan diyóna Rohingyar mamelar uore modot goríbolla, ziín jenosaid hoiyóna Bormar bútore accíl de Rohingya ókkol Bangladecót toidda sáhara loi de hítara kempor bútore becá-becí kudurotor mosibot loiyóna duk far buliyó Bangladecór ministaror torfóttun hoiyé. Yían óiye de Dhaka Report. Kembodiyar torfóttun ASEAN decóre sóddari goríyóna ASEAN decór difens ministaror boitók uggúa Kembodiyar rajdán Phnom modé Junor 22 taríkor dinor modé mocwara goijjé de íbar modé Bormar Militari Kaunsilor difens ministar Tun Oo yó boitók íbar modé házir óiye buliyó Kembodiyar torfóttun hoiyé de asé. Mumkin ASEAN decór ministar loi de Japan de Cina loiyóna hásor modé boitók gorí mocwara gorí Bormar mamelar uoreyó diyan di zaibor asé buliyó hoiyé. United Nationor modé Bormar NUGr ambassador Mister Kyaw Moe Tun or torfóttun mumkin duniyair torfóttun NUG de CRPH loiyóna mumkin boitókot mocwara gorí zaibolla de NUG re duniyair torfóttun mani loiyóna Bormar bútore wafes dimokrasi aibolla buli modot gorí zaibolla buliyó hoiyé de asé. CRPH or torfóttun becá-becí Bormar bútore solodde mamelar uore perecani de mumkin dimokrasi aibolla de NUG CRPH loi taallukot rakíbolla buliyó aros goijjé. Yían óiye de BBC report. Arakan State-or bútottun Mog hátiyar dúzi de dái Arakan Army Commander in Chief Tun Min Naing or torfóttun Rohingyar freedom fighter uore Maungdaw uttoror saidor modé hókumotor mastor dui zonoré kidnap goijjé buli hoi mamelagan elzam tuli di de híyanor modé ARSAr torfóttun honó hálotot mamela yíanor modé cámil nái buliyó ARSAr torfóttun fura duniyare sáf gorí zanai diyé de asé. Arakan Armyr torfóttun 10 bosóijja Rohingyar maiyafua eggúare rape gorí mariyóna burá bekosúr manúic uggúar uore elzamman tuli di de híyan dhoóñr becá-becí mosibotor mamela buliyó hoiyé de asé. Arakanor bútore becá-becí mumkin fózza de de perecani hálotot bari aibó de híinoré joldi rukíbolla de oinno kisimor mamela ókkol boni nuaibólla de hókumotor mastor dui zonoré kidnap goijjé de mamelar modé hókumotor torfóttun tuaiyóna sáza di zaibolla buli Rohingyar freedom fighter ARSA Al Yakinor torfóttun hoiyé de asé. Yían óiye de ARSA report. Malaysiar hókumotor Foreign Minister Saifuddin Abdullah torfóttun Bormar hálotor zoriya ASEAN de fúañijja atarafor dec loiyóna ham horos boiçók gorá bon ói giyói buli yó Malaysiar hókumor torfóttun hoiyé dé asé. Ehónor bútore Bormar military council e power koburi decór bútore mamela hóraf óiye na ASEAN edde atarafor decór loi na boiçókot mocuwara gorá no zar buli yó hoiyé dé asé. Muúmikká ASEAN decór bútore 10wán dec cámil tákile yó nowán dec loi na ham hóros goríbolla razi robbot ó no zar buli yó Malaysiar torfóttun hoiyé dé asé. Nowán dec loi na muúmikká ham hóros gorí no faribó dé híyanolla buli Europe Union, ASEAN, America de oinno decór loi taalukot gorá bon ói zargói buli yó hoiyé. Muúmikká Bormar bútore cánti boni nuaiyé dé híyanolla buli din bodin Bormar bútore manúic ókkol mara dóra, kún gorá ar manúic ókkol hái loi no fariyé na becá beci manúic ókkol Malaysiar modé zargói dé héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Malaysiar report. Myanmar agagura Arakan state lóti cúru gorí na 2022 modé 10 class emtihan diyé dé iskulla maiyafuain becá beci fas óiye na muúmikká 3-4 bosór uore foijjonto gontú distinction hásil gorí faijjé dé híyanor modé muúmikká doktori elómoré hásil gorí faribór cúzuk dahá zadde híyan zana giyé. Ehónor bútore Arakan state or Maungdaw, Butidong edde oinno cóoror modé Rohingyar fuainde 4 bosór de 5 bosór distinction gontú hásil goijjé dé hítara doktori elóm fori faribór mark faiyé dé héçe bútore 400or uore foijjonto mark faiyé dé hítara muúmikká MBBS doktor hásil gorí faribó dé híyanor modé becá beci Rohingya ókkolor torfóttun mubarak de kúci zahár goijjé dé asé. 2019or modé Bormar hókumor torfóttun iskulla fuainde doktori elóm hár hásil gorí faribó dé MBBS íbar modé total markor uore 482 mark morot fuaindottún, maiyafuaindottún 495 markor uore foijjonto mark laibo buli hoi 2019or modé Bormar hókumor torfóttun kanuni elan goijjé. 2022or modé hondilla torika loi na Bormar torfóttun doktori elómoré hásil gorí faribó híyanor uore muúmikká báfi zaibó dé híyan zana giyé. Yián óiye dé ministry report. Arakan state or Maungdaw cóoror uttor side or modé hókumotor mastor dui zonoré kidnap goijjé dé mamela loiyó na Rakhine National Party torfóttun Bangladesh Minister Council or zimmadar Aikkafor modé asé dé Muhammad Islamor ofisor modé zaiyó na boiçókot mocuwara gorí Bangladecor bordaror modé óiye dé mamlar uore Bangladecor torfóttu yó mamla yiánor uore mozbutor sáte tahkikat gorí zaibolla buli ANP torfóttun hoiyé dé asé. Aró fúañti yó na Bormar bútore asé dé iskulla fuain edde Rohingya edde universityr fuaindor torfóttu yó miliyó na hókumotor mastor dui zonoré zoldi eri dibolla de ar ítarar uore honó halotot zohóm no aibólla buli yó aros goijjé. Ehónor thaimor modé Ratirong cóoror modé yó iskulla mastor nikkolor de becá beci hórtal gorédde híyanor fúañti yó na ehón Ratirongor modé iskuloré hókumotor torfóttun mastor ókkol zaiyó na elómoré no foráibo buli yó hoiyé dé asé. Ze zagar modé añárar mastor ókkolor hefazoti entezam no táile de añára mastororé eri no dile añára iskulor modé fonná foraite no aiccúm buli yó hókumotor hañsé hórtal gorí yó na mozbutor sáte aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. ICC, International Criminal Court or British or lawyer Mister Ronnie torfóttun Chainar bútore Chainar hókumote Yoga Musolmanoré genocide gorí kún gorí yó manúic mari félai dé mamlar uore ICC torfóttun tahkikat goríbolla kucíc gorí zaibo buli yó ICC r lawyer or torfóttun mozbutor sáte hoiyé dé asé. Chainar Yoga Musolman 2018 modé bon gorí raikké dé héndilla manúic ekzon dáiyo na baár decór modé foóñsai di híbar torfóttun Chainar bútore becá beci manúic ókkoloré dabai estemal gorí yó na zulum ókkol goré dé héndilla sóbut asé buli yó hoiyé. Chainar uore ICC torfóttun mamlar uore tahkikat goríbo hoódde híyanot Chainaye inkar goillé yó muúmikká Chainar uore pabondir sáte tahkikat gorí zaibo buli hoiyé dé asé. Aró fúañti yó na Bormar bútore Rohingya Musolmanoré Bormar Military Council e genocide goijjé dé mamlar uore yó ICC torfóttun tahkikat goríbolla kucíc gorí zaibo buli yó lawyer or torfóttun hoiyé dé asé. Borma hoódde yián ICC r member no óile yó sóbutor sáte Rohingyare genocide goijjé dé mamla loiyó na tahkikat gorí faribór ezazot asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé ICC r report. Afganistánor bútore Amerikar jiolojikálor tahkikat goríya dhaittor hottún 5 fuainor uore foijjonto búsal óiye dé híbar modé házaror uore foijjonto manúic moriyóna, cótor uore foijjonto manúic zohóm loi gáli óiye buliyó Afganistánor Talibanor Deputy Minister Disaster Moulovi Sharafuddinor hottún hoiyé dé asé. Ehón becá-becí manúic ókkol moriyóna, gór duar edde rasta gáñça becá-becí báñgi giyé buliyó Talibanor hókumotor hottún hoiyé dé asé. Becá-becí manúic ókkol luksán óiye dé éçe Pakistánor bodhar loi bazáiya asé dé Afganistánor bútore cóoror nam óiye dé Paktika de Gos hoó dé zaga ínor modé becá-becí búsale hámla goijjé dé asé buliyó hoiyé. Mumkin manúic ziín zohóm loi gáli óiye ítararé dabai ocúd goríbolla de ehón Afganistánor Talibanor hókumotor hottún maincóre basailó dé helikoptar loiyóna becá-becí kucícot asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Jazeera riport. Israelor Prime Minister Neftalir norom hókumot ibáre parliamentor hottún báñgiyóna November edde Oktoboror bútore fañs lombor baror mocora goríyóna mumkin bút gorí zaibor asé buliyó Israelor parliamentor hottún hoiyé dé asé. Guzori giyé dé 12 bosóror uore foijjonto hókumot goijjé dé furan Prime Minister Netanyahure aníbolla kucíc gorér buliyó Israelor hókumotor hottún hoiyé dé asé. Mumkin US President Joe Biden July modé sófor goríbo dé híyanor uore mumkin Israelor hálotor uoreyó mocora goríbor asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Israelor riport. Arkan Times sóiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.